borgarfulltrúi kemur að gera grein fyrir bókunum framsóknar og flugvallarvinna. Forseti borgarfulltrúar, það er bókun undir lið 1. Áætlun meiri hluta sem að fjölga félagslegum leiguíbúðum með 100 ári hafa ekki gengið eftir. Árinu 2016 fjölga almennum félagslegum leiguíbúðum með 27 íbúður, það er 26 voru keyptar á almennum markaði og eina búseta. Borgin byggði enga slíka íbúð. Þá fjölgaði borgin sértækum búsetúræðum með 6, það er ein íbúð var keypt á almennum markaði og félagsbústaði byggðu íbúðakjarnar fyrir 5 einstaklinga. Það var því fjölgunum 33 eignir hjá félagsbústaðum árinu 2016. Í glærum borgarstjóri er samtalan hins vegar 124 sem skýrist af því að auk þessara 33 eigna var 91 eign færð úr eignasjóður Reykjavíkurborgar til félagsbústa. Því var ekki raunverulega fjölgun að ræða. Það vantar ekki þarna inn í. Því var ekki raunverulega. Já. Umsækjendur á biðlista eftir almennum félagslegum leiguíbúðum fjölgaði tæplega 25% einu ári. Í árslok 2016 voru 893 umsækjendur á biðlista eftir almennum félagslegum leiguíbúðum, þar af voru 643 metnir í mikilli þörf. Til samanburðum að geta þess í árslok 2015 voru 723 umsækjendur á biðlista, þar af voru 535 metnir í mikilli þörf. Áætlanir eru eitt og framkvæmdir annað. Meiri hlutan áætlar án þess að framkvæmdir fylgi, er það miður og augljóst merkjum arfaslakur stjórnum meiri hlutans. Síðan er það bókun undir lið 2. Húsnæðisstefna Reykjavíkurborgar frá árinu 2011 hefst á þessum orðum. Stefna Reykjavíkurborgar er að allir borgarbúar hafi öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði, hvort sem fólk þarna stuðnir með sín húsnæðismál eða ekki. Síðan eru liðin rúm 5 ára og ástandi aldrei verið verra. Stór hluti vandans eru alltof fáar lóðaúthlutanir borgarinnar. Á 5 ára tímabili eða frá 1. janúar 2012 til 31. desember 2016 hefur Reykjavíkurborg einungis úthlutað 12 lóðum fyrir fjölbýlishús með fleiri en 5 íbúðum. Þar að hafa einungis 6 af lóðunum verið úthlutað á þessu kjörtímabili. Flestar lóðurnar sem verið er að byggja á eða tilstendur að byggja á hafa verið lengi höndu fasteignafélaga og banka á dýrustu stöðum í borginni. Til að takast af við húsnæðisvandann sem nú er orðin viðvarandi er nauðsynlegt að auka lóðaframboð borgaranna undir fjölbýlishús. Ekki gengur lengur að útbúa áætlanir og skrifandi vilyrði meðan vandinn eykst. Það þarf að framkvæma slíkt hefur vafist fyrir meiri hlutanum. Já, þá ætlar Halldór Auðar Sandsson borgarfulltrúi að gera grein fyrir bókunum Vinstri grænna, Samfylkingar, Bjartar framtíðar og Pírata. Síðast en ekki síst, Pírata. Þá setið á Björgarstjórn. Hér er bókun undir fyrsta lið, svo hljóðandi. Félagslegum íbúðum hefur fjölgað mikið á undanförnum árum, nú síðast 124 á árinu 2016. Segja fjöldi félagslegra íbúða borin saman við fjöldan í nágranna sveitarfélögum kemur í ljós að þær eru langflestar í Reykjavík eða 15,5 á hverja 1000 íbúða sem jafngildir tæplega 5% af heildarfjölda íbúða í Reykjavík. Framkvæmd húsnæðisáætlunar stendur nú sem hæst en þar er gert ráð fyrir að fjölga félagslegum íbúðum 500 á næstu 5 árum. Það er mikilvægt að Reykjavíkurborg standi ekki einn í því að fjölga félagslegum íbúðum heldur setji nágranna sveitarfélögin nú fram áætlanir fjölgun félagslegra íbúða af jafn miklu metnaði og gert er hér í Reykjavík. Bókun undir öðrum lið, svo hljóðandi. Við lóðaúthlutanir borgarinnar bætist fjöldin allur, sem á auka við, ég tek það út, ég sendi út leiðrættu útgáfum, þetta er svo hljóðandi. Við lóðaúthlutanir borgarinnar bætist fjöldin allur að þéttingarverkefnum á þessu kjörtímabili, þar sem verið er að auka byggingarmagn á þegar byggðum reitum og byggja á auðum reitum sem eru ekki í eigu borgarinnar. Lóðum sem áður hefur verið úthlutað. Fjöldi íbúða í byggingu á þessu ári geti náð 2000 íbúðum, þar af hátt í 700 leigu og búsetaréttar íbúðir. Af árunum 2018 og 2019 geti miðað við áætlanir hafist uppbygging á 1300 íbúðum hvort árið, þar af 45% þeirra leigu eða búseturéttar íbúðir, þar sem borgin ýmist úthlutar lóðum eða styður við þéttingu af þegar byggðum reitum. Að nota fjölda lóðaúthlutun á undanförnum árum sem mælikvarða á hversu vel gengur að framfylgja húsnæðisáætlinum er því ansi villandi.
Nær væri að líta til heildarfjölda uppbyggingarverkefna og þess byggingarmagn sem í gangi í borginni hverju sinni. Það er Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi lokið eða gera grein fyrir bókunum meiri hlutans og er sjálfstæðisflokkurinn með bókanir. Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, gjör svo vel. Já, forseti, góða borgarfulltrúar, tvær bókanir fyrir undir umræðum biðlist eftir félagslegu leiguhúsnæði. Biðlist eftir almennum félagslegum leigu íbúðum lengist enn, en þar eru 893 manns í dag. Þetta er staðan þrátt fyrir að kosningalofa samfylkingarinnar í kosningunum 2014 hefði verið 2500 leiguútboð kjörtímabilinu 2014 til 2018. Þegar það er skoða kemur í ljósa hefur fjölgað 138 almennum félagslega leiguíbúð frá árinu 2010. Með við 3000 íbúður á kjörtímabilinu vantar þá ennþá 2862 íbúður upp í það kosningalofar. Borgarfulltrúar og sjálfstæðisflokksins vöruðu við þessu kosningalofar í 2014 og töldu það órað að borgin væri að seilast svona mikið sjálfinn á húsnæðismarkaðinn. Leið heldur borgarfulltrúar og sjálfstæðisflokksins í til haga að standyrði undir þeirri þjónustu í húsnæðismálum sem borginin ber skylda til, en það eru útvegar þeim sem eru á biðlist eftir félagslegu leiguhúsnæði lausn í þeim málum. Það vantar mikið upp á að meiri hluti Pírata, Samfylkingar, Vinstri grænna og Bjartar framtíðar standi undir þeirri lögboðnu skyldu. Og lóðaúthlutanir. Meiri hluti Pírata, Samfylkingar, Vinstri grænna og Bjartar framtíðar hefur ítrekað fylgt tillögur okkar borgarfulltrúa og sjálfstæðisflokknum að bæta við fleiri lóðum í Úlfarsárdal til að létta þungan í húsnæðismálum í borginni. Það vantar 5000 íbúðir nú þegar og það gengur hægt að byggja á þéttingarreitum, enda eru slíkar lóðir dýrar og þyngri í vöfum en nýskipulaðar lóðir í hverfi í vexti eins og í Úlfarsárdal. Þessi seinagangur og tregða meirihlutans við að úthluta fleiri lóðum hefur þau áhrif að verði íbúða hefur rokið upp í borginni með auknum erfiðleikum fyrir fólk við að koma þaki yfir höfuðið og ráða við húsnæðiskostnaðinn. Reykjavíkurborg getur haft jákvæð áhrif á húsnæðismarkaði með því að úthluta fleiri lóðum en núverandi meirihluti sýnir því ekki áhuga. Það hefur Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi lokið við að gera grein fyrir bókun Sjálfstæðisflokksins. Fleira er ekki á dagskrá þessa fundar og ég slít honum klukkan 16:41.